AMV न्यूज़ में सबसे पहले हम आपको बताएंगे एक नए प्रोडक्ट के बारे में जो लाइका ने रेंज फाइंडर कैमरा लॉन्च किया है, जिसका नाम है M11। इसमें 60 मेगापिक्सल फुल फ्रेम CMOS सेंसर्स also features as a black illuminated BSI design that offers improved noise performances and faster readout speeds. Triple resolution technology with 60 megapixels, 14 stop of dynamic range, highest resolution 36 megapixel, 15 stop of dynamic range, best balance of resolution and noise, and 18 megapixel 15 stop of dynamic range, lowest noise levels, Maestro 3 image processors, 2.95 inch 2.3 M dot touchscreen LCD, internal 64 GB memory and SD UHS, second slot, top plate, electronic shutters, multi-field metering and live view stabilization। आपको हमारा ये एपिसोड कैसा लगा वो आप कमेंट्स में ज़रूर से हमें बताइए, और वीडियो आप लाइक शेयर ज़रूर से कीजिए आपके बिजनेस फ्रेंड सर्कल में। आप नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकन भी ज़रूर से प्रेस कीजिए। इफ़ यू वांट टू गिव any type of informations related to photo video industries, you can call us on 9223392434 or WhatsApp us on same number, और ईमेल कर सकते हैं आप हमें info.amvnews@gmail.com। तो फिर मुलाकात होगी AMV न्यूज़ के अगले एपिसोड में कुछ नए मटेरियल के साथ। धन्यवाद।